Oder wa willst du? Sag. Kimmer? Unterschrieben. Is ja wurscht. Is ja wurscht. Weiß net, warum in Lazy immer so viel Leit landen. Das is aa net grad größer, weil es is genauso groß wie Misty. Ich schnall's einfach net. Oh, mir geht's irgendwie genauso. Hammer schon den ersten? Ah, fahr schneller, du Kasper. Hab zwo Leit, Alter, was machst du? Glaub's doch. Jetzt wird mal Misty, sag ich schon, Lazy zlegt. Okay, von mir waren kurz die Sounds weg. Kurz Angst gekriegt. WLAN tot. Oh, mein WLAN hat's zerrissen. Der WLAN-Router überhitzt. Bei mir is wer, bei mir is wer. Psst, psst. Such's. Moin. Das mein ich, war ich selber. Hä? Ach, da schießt einer. Bist du das? Bot? Bot? Valentin Meyer, ich glaube, irgendwas ist falsch. Du Bot tot, nix gut. Warte mal nur kurz. Ja, aber sind ranzen viel. Mama Küssenlei. Es war's schon wieder, oder? Lazy. Passt. Schnell looten, geschwind. Aber ich hab gar net so viel mitgekriegt, dass irgendwas da is. Irgendwo is halt ein wenig Lader da. Ah, wie jetzt ein wenig zusammenbringen. Oh, jetzt wird's so dunkel in FN. Es is wieder so blöd gemacht bei denen. Gut, den Kanister, der is ja gleich leer. Level 37. Aa net verkehrt. Beschuss! Na, was bist du? Zone, ne? Dann. Aber wir haben noch Minuten. Da kommt man nimmer durch. Ach, man nur eins treffe. Ey. Hab ich wirklich geschossen? Da drin, da drin, da oben drin. Oh, irgendwas Sicht. Oh, der ist schon unten, der ist schon unten. Halt, verhören vielleicht noch. Da ist er schon. Nee, da ist wurscht. Ey, die haben mein Skin. PS2-Spieler. Ein Stream Sniper. Ja, wirklich ein Streamläufer. Oh, okay, gut. Zone, Zone, Zone. Mann, ich hab so e Mordsgarde da drum. Aber die Garde e wenig vertreiben. Machen wir. Volle Pulle. Jetzt fahren sie weg. Ja, schmeiß. Kannst du mit 30 Schuss was anfassen? Ich mein, der ist beim Auto noch irgendwo nicht weit weg. Ja, ich hab's gemerkt. Hä? Ja, hab ich gemerkt. Hä? Ja, Waldbrand. Ja, hau ab. Ja, lass den in Ruh. Schau, selber schau, weil die Zone ist ja wieder richtig für den Arsch. Verstehst? Ja, immerhin. Kannst du den Biggie noch mitnehmen? Sechs Mini, drei Medkits dabei, verstehst? Der hat da vorne einen Mordsunfall verbaut, Manni. Ja, schau, dass wir zur Zone kommen. Und am besten nicht durch das Spire durch, weil sonst sind wir hin. Ja. Na, schauen wir mal. Der Affi. Vielleicht können wir irgendwann wieder Burg bauen. Ja, zwar nur Metz dabei, aber ist ja wurscht. Dann wird's aber so 1 Meter. Ach! Jetzt zweimal hat's mich hochgeladen. Zweimal hat er gut losgeholt. Dann nehmen wir nochmal Biggie. Wow. Ja, Zone ist für die Richtung, wa? Ist ja wurscht. Ja, so ist da oben rum. Oben rum ist für mich so rum. Oh. Hey, is mei Herdegrippe. Zack. Zone is in die Richtung. Ja. Dreckdinos, die Verreckten da. Hast du en Biggie noch iwwer? Ja, das. Da muss ich wachsen. Dank dir recht herzlich. Taktik. Da kenne mer nix anrichten. En Schuss noch for die Maschine. Muss ich mer e bessere Brill kaufen. Links, oder? Ja. Moment, da oben. Ich weiß nicht. Ja. Alter, was, wenn's mir net einbaut, hey, der Grütze, Pixelbaum, meld dich nicht an, dann will ich, ach, leck mich am Arsch. Ja, Depp bist. Depp bist. Ja, größerer Depp bist du auch noch, der andere. Motor slow, metzen alle. Wenn's net Runden hat, zweizen. Ja, Sixers. Depp bist. Das ist schon wieder lustig. Aber ich war noch was, ah ja, halbe Stunde noch. Ja, Grütze, fix, einmal fangst mit irgendeinem anderen irgendwas an. Zum dann schreiben in die Kommentare, nachher hört er nimmer auf. Gut, sag ich zumindest, weil wir haben noch, nein, das hast du nicht angeschaut, von der If Class Typ 3. Hab ich so ein YouTube-Video angeschaut und das hab ich mir daheim noch mal angeschaut, hab ich einen Kommentar drunter geschrieben und jetzt hört er nimmer auf zum Schreiben. Oh. Oh. Wo wäre der? Fichtenmoped. Runden und dann switch ich rum auf alles. Ey, ich spiel mal so ein bissel Dirty Docks grinden. Oder such dir du mal noch was aus, gell? Ey, ja, freilich. Ja, wo jetzt bin ich deppert. Oder drehen wir um auf Retail. Oder drehen wir um auf Retail. Jetzt legen wir Retail schnell noch. Haben wir den jetzt Gipfel essen. Ich will jetzt ein wenig zusammenbrechen. Rein so, bin ich halt. So, der Max. Dass du mit dem ins Hut gehst. Während der Arbeit nicht, aber nachher. Nachher. Feierabend, 2, 3. Rein top, ja. Alter, schon wieder blau, ja, eher. Ja, von mir läuft alles super. Wie schaut's bei dir aus? Na passt's, na passt's. Hoppala. Von mir is wer. Von mir is wer. Rein top halt. Er spielt auf meinem Niveau. Hab ihn. Na. Hab ihn. Nein, es war ein Depp. Das war mal so, Kollege Schnürschuh. Wahrscheinlich Pump hat er dabei gehabt. Stehst du? Oh, das Hans war grad schon wieder fort. Ich stehe unter Beschuss, helfen Sie mir! Die Auto is voll, oder? Das da. Mir später mal brauchen. Da mal, jetzt machen wir da schon ein Ding hin, ein paar Reiferle. Kannst du den noch mitnehmen? Oh, warte, hat sich schon erledigt. Selber enttäuscht. Das Haus is noch ungelootet. In was für einer... Nein, hab ich jetzt eigentlich nicht. In was für einer Fortnite-Stadt darfst du in Real Life gern wohnen? Ja. Holy Hedges. Doch, hat rund. Oh, wo bist denn du? Kriegst du das? Hast du das? Fragst den Falschen. Kontakt, Kontakt hier oben. Ey, dann bin ich bei unserm Monster-Truck. Kasper. Da oben, direkt da oben drum. Direkt am Gipfel drum. Ich glaub, der is runnergesprungen, der Kasper. Weiß ich noch. Jetzt, oder? Na ja. De Beste war's jetzt net grad. Magst einsteigen? Wart emal. Wo hammer noch immer? Ja. Na, wart, dann steig aus, dann steig aber aus, weil sonst. Ey, Wally. Wally, wenn's gut läuft. Wenn's gut läuft. Da mal, ich leg Granaten weg und hol nochmal irgendwann Kanister. Kanister? Oder hast du die schon alle wieder in die Luft gejagt? Ja, der Meier hat schon wieder alle Kanister in die Luft. Ja, da is einer. Da will ich mal tanken, Mensch, verstehst? Hast du vielleicht ein bissel AE? Ja. Tankt der recht zeigerisch. Oh, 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 oh. Dann da uff, da uff. Da uff. Steig ein, mein Kahn. Na, da krieg ich Probleme mit YouTube. Der mingelt ja, wenn die Musik einfach da. Vor da uff. Den da. Die is schon vorbaut, den kann man nämlich auch net abbauen. Na gut, kann das andere auch net, aber. Pi. Ey, wo fährst du hin, du Narr, Alter? Da. Da uff, direkt da hin. Pi. Wie geil loopt das, Piep. Kommt man doch irgendwie uff, oder? Die Bösen. Oh, der is wichtig immer noch. Das Ding is aa wichtig, net da draufspringen, dann bist fort. Dann bist fort. Dann bist fort. Komm uff, wir bauen mal Storburg wieder. Is wurscht. Wir können dann mal dem Ding halt anhauen, verstehst? Scheiße, pass auf. Zefix, das will ich doch gar net. Anderer. Oh, bist du bleed, Alter. Schau, dass du mich schmeißt. Wart, wart. Ja, nein, wart, ich glaub, Hafi. Okay, zusammengeschlagen. Machen wir auf die ganzen Tiere da unten. Da machen wir die rein. Komm rein. Spiel mal so. Wart, da haben wir einen Kanister hin, falls wer kommt. Falls wer kommen sollte. Nein, sprengen das wir nie. Ja, genau, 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 so is es gescheiter. Machen wir auch nochmal so ein Ding um mich da. Wir haben Metz ausgegangen. Da widder. Ja, so mache mer's. Oh, widder en Drops. Das is en gscheiti Buch. Alter, geh ma hier mit meinem Büttel mache. So Fenster durch, so Fenster durchmache, verstehst? Na. No. Mache mer jetzt hier unten nochmal. Nein, schau ma die Zone schon widder an. Ja, ja, wurscht, der wird schon bei. Der Kanister is fort. Na. Da müssen mer so Treppen uffbaue. Mit so Glanter, so em Glanter. Jetzt widder. Da aa noch eins hier. Wo ungefähr? Na, es is wurscht. Alter, is schön. Schöne Buch. Wenn's is. So is noch besser, ja. Das schaut so beschissen aus, aber irgendwie so geil. Wally, ich weiß, was mir für e Spiel jetzt spielen müssen. Da muss ma aa so Base baue, das kostet uns mal en 20er. The Forest. Das is ja mit Zombies. Da musst du aa so dei Base baue und noch Holz haue. Aber immer, dem muss ma echt den 20er da sogar investieren. Mache mer. Dann gibt's dann aa kreativen Ausbauen, draufbauen, anbauen, draufbauen. Ich hab kein Metz mehr, für mich is da alles gut. Fix. Ich hab immer noch springen schnell. Wart, geh ich mit em Büttel mache. Das is e Büttel gemacht, mache mer e Büttel. Bye bye, Hütten. Boden is es jetzt. Hilf. Drei, zwei. Oh, leb wohl. Über uns, da drum. Hab se. Denk dir nix, scheiß dir nix. Oh. Zack. Kriegen en Feature Points hier rein. Hey! Wo is denn der? Wo is denn der? Da is der Pump. Na ja, hol ich die Nummer. Ich mein, ich hab mit irgendwas zusammengehauen. Wally, Wally, der Bung, magst du spielen? So. Schockwellenbogen, Schockwellenbogen, is was anderes. Metz, ja, kann der noch geben. Sonst uns. Ja, aber net. Scheiß doch durch den Busch durch. Ah. Das is ja ein schöner Bogen is das. Ab in die Zone mit ihm. Da, Mali, Metz. Schnorster. Kann der bauen? Ja, der kann bauen. Sichi. Den Code dabei. Au. Oh Gott, sein Kollege ist hier. Nein, die Tote, ach ja. Wo is denn der? Wo is denn der? Ah, da is er. Passt, einen hammer noch. Ach, Dritter, das gibt's doch net. Oh, schöne Burg hammer baut. Spiel mer FIFA.